Helo, noswaith dda i chi. Wel, mae hi'n amser gwely, ond cyn gwely, beth am stori fach? Y stori rwy'n mynd i ddarllen heno yw Dim Gwely Heb Tedi gan Nicholas Smee. Dwi'n barod am y gwely rôl bath yn llawn sbri, ond rhaid i mi gael Tedi i gwtsio gyda mi. Dwi'n edrych yn y cwpwrdd. Ac yn yr hen gist fawr. Dwi'n edrych tu ôl i Dadi. Dwi'n edrych ar y llawr. Na. Dwi'n gofyn i fy ffrindiau lle mae e'n gallu bod, ond does na neb yn gwybod. Mae'r dagrau'n dechrau dod. Dwi wedi blino edrych am Tedi ym mhob lle. Mae mell rôl amser gwely i mi ac iddo fe. Ac yna, lawr o'r gegin, dwi'n clywed llais fy mam. Edrycha drwy y ffenest! A nawr, dwi'n gwybod pam. Yng nghanol y lein ddillad, mae'n sychu rôl cael bath. Mae Tedi bach a finnau yn union yr un fath. Ac dwi'n hapus i fynd i'r gwely nawr. Mae Tedi bach a finnau yn ffrindiau mawr.